Haino hai Baijalbari ni rwngswrwngnairok belai kheno tungphla laijak. Tini Debbarma ni jorao Baijalbari school ni rwngswrwngnairok lahar kasu laikha. Khowai to Agartala thangmani Baijalbari thana ganao. Borokni sanmung wngkha teacher transfer wngmani tei teisa Baijalbari school o kiphil nahanani tei Baijalbari school ni headmistress no transfer khlainani tei Baijalbari school ni dati dati no swnamnani bagwi. Aboni yagulo Padmabil RT block BDO tei IS phai borokno kok rimani yagulo lahar kasumani rosai naharjakha. Naitoni choi karwi chini mangpili o. Jotoni kotor phano oro phai kok ma sabainai. Hingke tabuk oro kaisa kaisa ro sari tonma khe bo hai. Abo ro sariya. Ei, bo lama bo tabuk. Ayang oro phai kok ma sabainai. Bo joto kok sawi. Bo phano bo chini jemano bo kala kha khe rasta. Tabuk to bo IS phai oro kok ma sabainai. Tini je lahar kasumani, sabo phainokni o lahar kasumani yakarwi rikijakha. Sombarni pore je nokni kok salaimani je kok nairwkjak khe teha road kasujaknai. Amoni pore o tabukno kok salaimani yagulo lama je kasumani yakarwi rijakha. Are tamni bagwi lahar kasulaimani? Chini ma'am Nilom no wngkha transfer wngya tei transfer rohoi tongo. Wngkha chini head mistri. Hingke chwng tini bono saikha tangwi rohoi hinwi sama se bo. Chwngno tamo mungsa swi bwswlwi rok hinwi kutuk tongo mane boni je kagoj sokoi bo chwng ma rohor hinwi. Hingke bo se kagoj rok rohoi tongo hingke chwng swkang bo mane wngkha hingke. Sabo kai hin musuk, musuk wngkha head mistri. Hingke head mistri no bo chwng narwkya tini direct soi phunugwi. Tini bising tiklaiya jat hingke chwng lamani kutulnai. Wngya hai chwng kutulya aswk kok. Bo subject teacher. Bo subject teacher. Physics, chemistry, science, chemistry. Bo school ni norok? Chini Baijalbari school. Norok je kiphil mai aswkno lahar kasui tongnai? Lahar kasui tongnai. Bono kisa out khaina nangnai, head mistri no. Head mistri bo out khaina nangnai, kai tei mangnai ko master rok tongo, amorok no rohor nangnai, obi bai ko mono. Thik ase. দুজন টিচার ছিল, ওই স্কুলে কোনো টিচার ছিল না, তাই ওনাকে সরানো হয়েছিল। কিন্তু ওনাদের প্রতি তোমাদের যে একটা ভালোবাসা এবং টিচার হিসেবে উনি যে ওনার দায়িত্ব পালন করেছেন, এই জিনিসটা আজকে তোমাদেরকে ওনার যে ডেপুটেশন ট্রান্সফার, এটা আটকানোর জন্য তোমাদের আজকে বাধ্য করেছে। এটা হলো ওনার তোমাদের প্রতি টান বা দায়িত্ব। তো এই কথার, মানে পরিপ্রেক্ষিতে আমি ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের সঙ্গে কথা বলেছি। কিন্তু ওই দাবিটা সোমবার থেকে স্টার্ট। তারা তো এখন, তারা এখানে চাইতে স্যার। মানে মনে করো এখন 28 তারিখ থেকে এটা শুরু করো, প্রসেস করবে। কিন্তু কয়দিন, মানে কতদিন লাগবে যে বদলি করতে? আপনারা এটা স্টুডেন্টভাবে লিখে দিয়ে যান, তাহলে তারা এই রোড ব্লকটা তারা, হ্যাঁ। আমার বসে তাইলে তো ডাইরেক্টর, আমি হইলে আমি ও গভর্নমেন্টের কাছে তো সপ্তাহ দিন তো সময় দিতে হবে। তাইলে এটি কোঅর্ডিনেশন করার দায়িত্ব থাকে, না? এটা চাইছে, মানে, 5 দিন। আচ্ছা। Tamno tei kaslai. Belai kheno hambai, nairokno. Tini chwng oro phai nukha. Ang phungni 11:30 digi khobor mankha. Ang borokno saokha. To phai oro nukha khe je o jagani science teacher tongnai khoroksa. Bono senani hwnwi nai o jaga already khojak. Je o jagani headmaster, head mistri. Hingke oro khwnakha borok o jaga o, Kendupar o jaga o prai class 6 ni simi class 12 jora tongo. O jaga o tei bwskangni je salo, o jaga je TBC, je class 10 pori tongnai rok, bongni board exam bo tongo. To chwng to joto chwng sai mano je chwng swrwngnai rok tei sikla rok hwnkhe chwng chini bomoli bismani bekreng. Chwng somajni merudondo. Kintu bo hai phano o jaga o tamo khlaikha je o jaga o chini o je Baijalbari o school o, o jagani science teacher no bodil twlangnani borok nai tongkha. Hingke tamo khainai karon oroni cherai rok to boni bobiswt tongo, borok pore nangnai karon kaisa subject jodi no cover wngya hwnkhe no, syllabus jodi no paiya hwnkhe no, bo to exam o sothik bhabe exam answer khaina nangnai. To aboni bagwi no o jaga borok baire tongo, o jagani student rok road block khaina nai. To oro road block khlaimani bising, aboni baire tamo khe o jagani je oroni school ni inspector phaikha, to borok o jagani assurance rikha, thik o jagani je teacher no naraknai tei borok ni demand tongmani je o jagani head mistri ni je barja tongnai khoroksa, abono borok o jagani bodoli rohornani bagwi. Tamni bagwi chwng oro phai khna kha je bini je behavior, je bini kokthairok, je bini tongmung chamungrok belai kheno hamya hinwi nai. Boni bagwi borok demand abono narakha je boni first number o je o jagani head mistri no ma swlainai. Tei number two o tongo je o jagani je science teacher tei computer teacher je swlainani tongmani abono o jaga ma naraknai hinwi je boni demand tongmani. Oro sabo sabo phai sok bai khe tini eba tamo kok salai khe? Tini o jaga o jagani je o jaga Probable IAS office ni o jagani IAS phaikha, aboni pore o jagani BDO saheb phaikha. To borok assurance rikha, assurance rikha borok thik o jagani master bo orono tongnai. Tai je borokni demand tongmani o jagani swlai di tongmani. Abo swlai jaknai hinwi. Tini to jehetu Shonibar, je borok bo Sombar ni bisingo borok DO ni thani o borok rohorwi a samung jotono phojaknai hinwi borok assurance rikha.